Wala ar cwi yella ccrab, ay atmaten. Ar cwi yella ccrab, tella lbirra. Ad iḥerz Rebbi arraw n Ɛisa i ɣ-d-isnulfan akk lecɣal-agi. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Ntettu ya ciṭuḥ akka meḥsub. Nettuɣal-d cwiya d lɛibad. Wama ad tt-iḥudd Rebbi d aya. Ama yemma neẓra anda ara teṭṭerḍeq. Espérons kan ad qeɛden akk lexyuḍ tura, ad qeɛden lecɣal. Alors, donc, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwet la nouvelle, la nouvelle. Nekk ttawiɣ-d les nouvelles, la nouvelle. La nouvelle-agi d-wwiɣ, d la nouvelle n les nouvelles. Akka. Ahat tekcem, ad wen-tt-id-iniɣ la nouvelle-agi, ay ckit. Ẓram, nekk ttawiɣ-awen-id les nouvelles i d-yettasen di les nouvelles, les nouvelles. Donc, wwiɣ-awen-id la nouvelle. Akken nerǧu ad d-tekcem akk ciṭuḥ. Azul fell-awen akkelli, azul d aḥmayan. Donc, atan fetḥen une grande salle de cinéma di Lmuradiya, di Alger, di Lmuradiya, une grande salle de cinéma gratuite. Ass-agi wwin-d les films, wwin-d, commencé ttawin-d les films. Donc, ass-agi wwin-d yiwen film, bah, filmin-t-id akk i le monde kamel ad t-nettwali, télévision, alkul. Tura ad wen-d-sɛeddiɣ lfilm-agi d-wwin ass amezwaru akk, imi tefteḥ la salle de cinéma-agi. C'est-à-dire, fetḥen-tt déjà, ɣelqen-tt, fetḥen-tt, ɣelqen-tt, mais ass-agi atan la salle de cinéma, qqaren-as la salle de cinéma, la grande salle de cinéma gratuite di Lmuradiya. Donc, tkumaṣi ass-agi. Tura, ma tebɣam ad twalim amek i tebda, ad wen-d-kumaṣiɣ amek i tebda la salle de cinéma-nsen. Tu n'as pas besoin de payer, neɣ ulac. Alors, la salle de cinéma, xedmen-tt baṭel. Wwin-d akk iṭḥanen, wwin-d arraw leḥram, wwin-d wid bac plus 5 yettabaɛen ccix lǧameɛ, wwin-d meḥsub arraw leḥram, wwin-d ccmayet, wwin-d, ẓriɣ, yiwen yesɛa ticenfirin, i wusu kan umi yelha, d aya, wagi ad wen-d-sekneɣ akka, ar i wusu umi yelha. Ad tenger yemma-k ma kečči d argaz, d ajurnalist keččini, ɛeddin n baba-t n baba-k. La journaliste, ad wen-d-sekneɣ les journalistes amek gan, ad wen-d-sekneɣ acu d umi qqaren d ajurnalist. Umi qqaren d Ad kumaṣin, ad wen-d-sekneɣ umi qqaren medden les journalistes, ccmayet. Ah? Ad k-d-iniɣ ad tebbun diɣ keččini, umi qqaren medden un président. Ah, twalim, mi ara tekker tmes i tmurt-ik, yaxi la Kabylie pour l'instant nwen, l'Algérie, han ula d akal, ula d akal la Kabylie, lbiru-ines di Blida. Nwen, kunwi i iḥekmen. Ah, kunwi i ɣ-isselḥuyen, lwali-nwen, chef dayra-nwen. Kullec nwen, iǧadarmiyen-nwen, ipuliḥen-nwen, nwen, c'est un pays qui vous appartient. Acḥal ayagi tura. Donc, uqbel kan ad wen-d-sekneɣ ssinima, Incendie qui ravage le sud de la France. Ça brûle dans le Var, dans le Vaucluse, dans l'Aude, avec toujours du vent qui attise les flammes. Le principal brasier, c'est dans le Var où le feu n'est toujours pas fixé. Les pompiers sont à pied d'œuvre. Voilà les journalistes. Et d'habitants ont été évacués. Din wwḍen ar tmes. Dans des gymnases ou dans des salles. Tagi d tilivizyu. Tesɛam tilivizyu, ay iṭeḥḥanen, ya Lɛerb ṭeḥḥanin. عندكم les télévisions. Mais vous n'avez pas. Voilà le président à Tebboune. Yewweḍ ar les pompiers, yewweḍ ar tmes. Voilà le président. Keččini tceggɛeḍ-d les généraux. Ha? Voilà le président, hada. Xas kerhen-t, Mi d tamurt-is iḥemmel-itt, iruḥ. Emmanuel Macron, qui par ailleurs répond ce soir aux critiques sur son allocution d'hier sur l'Afghanistan, pointé du doigt pour ses propos sur les flux migratoires dont il faudra se protéger. Le président invite à réécouter son discours. Il tente d'éteindre la polémique. Vous l'entendrez. Et puis à la une aussi, le soulagement pour les premiers ressortissants français rapatriés aujourd'hui d'Afghanistan. Leur avion. Waḍ les journalistes, wacu ur d-ttawḍen ara ay iṭeḥḥanen? Ntuma journalistes, ntuma, ya Lɛerb ṭeḥḥanin, ntuma journalistes. Ah, les journalistes kunwi. Vous n'avez jamais fait votre travail de journaliste. Vous êtes que des cons. Des centaines et des centaines d'hectares de végétation qui sont partis en fumée et ça continue. Waḍ les journalistes, yettawi nnif. Dans le Gard et pourrait, dans le Var, pardon, et pourrait encore gagner du terrain. Les pompiers sont toujours en pleine action. Un immense incendie qui a conduit à l'évacuation de plusieurs milliers d'habitants et de touristes, des personnes qui sont Même le ministre de l'Intérieur iruḥ. Salles ou des gymnases. Kul ceggɛen des généraux ar tmes. Aucun journaliste n'a pas venir voir. Le repos après une nuit d'inquiétude. Ces évacués des campings du massif des Maures sont regroupés au gymnase Pierre Quinon de Bordeaux. Ils ont évacué nekkni d les jeunes, msakit, les jeunes-nneɣ i yettivacuin lɣaci. Le feu, c'est assez impressionnant. J'ai jamais vécu ça. On dira, c'est pas pour nous parce que les vents n'étaient pas dominants de notre côté. Et après, petit à petit, on s'est aperçu que non, ça se rapprochait. Très vite, en pleine nuit, il a fallu réagir. Moi, personnellement, avec ma famille, j'ai cinq enfants, on est partis comme ça. Après, il y en a, ils ont eu le temps, mais bon, ça fait peur quand même quand on entend où ça explose, c'est impressionnant. On a été évacués en 30 minutes, vraiment super bien, synchronisés, pas de panique, tout le monde était calme. En 30 minutes, ils ont été évacués. Parce que vraiment, Zeɛma ken-yawi nnif. Ils ont vraiment Ad tekksem iman-nwen di l'algérianité-agi. S'organisent en attendant des directives. Ouais. Maintenant, on attend des nouvelles de notre camping. Attendre, c'est ce qui semble le plus pesant pour cette famille à Cogolin qui a quitté son camping en hâte. Ok, en vacances, il est là. C'est rien, on ne sait pas où aller, on ne sait pas où se reposer parce que les papas n'ont pas dormi de la nuit, là. Pour les personnes qui ont été évacuées, les consignes de la préfecture du Var sont claires. Ne pas rejoindre son lieu d'hébergement sans y être autorisé. Éviter les trajets entre Bormes-les-Mimosas et le golfe de Saint-Tropez. Voilà les journalistes. Des incendies également dans le département voisin du Vaucluse. On est en ligne avec Jérôme Boultin. Bonsoir, vous êtes Un journaliste en plein feu, atan daxel tmes. Expliquez-nous quelle est la situation chez vous, dans votre commune ce soir. Oui, bonsoir à tous. Mais la situation dans ma commune se stabilise, je dirais, bien que le feu ne soit pas encore maîtrisé. Twalam ya Lɛerb Lǧazayriyun, ya les journalistes ɛerb. Ha? Taɛ les toilettes. Am les journalistes. Ils sont dans le feu, am les pompiers, kif kif. Ad d-awin les nouvelles. De se stabiliser. Un peu plus de 200 hectares brûlés dans le Vaucluse. Bon, c'est pas ça le sujet. Wagi rniɣ-t-id kan. Bɣiɣ ad nɛawen-id belli l'Algérie tefteḥ une salle, une grande salle de cinéma. Ass-agi tefteḥ une salle de cinéma gratuite. Eh ben, tura tettwalim, ass-agi tkumaṣi. Ha-tt-an. Surtout-as-id la salle de cinéma-agi. Ass-agi tebda. Gratuitement, hein, le film gratuit. ومن بينهم أعضاء ينتمون للتنظيم الإرهابي الماك. Ha-tt-an. Lḥerrac n Lmak, eh. أنا كي دخلت للداخل، من الأول كي دخلت للداخل فرنسا، شفت الغاشي كاع يطلعوا. Xeẓret atriku n wagi, xeẓret atriku n win n ṣṣeḥ. هذاك الطفل اللي كان les yeux bleus عطاني الموس. وما نفهمش كاع كيفاش شديتو، والله ما على بالي كاع كيفاش. كي دخلت للداخل، شغل زادو حطوه لي للداخل، يقولوا لي هاك. أنا غير دخلت للداخل. Télévision algérienne. Yerna vous n'avez pas le droit ad ten-tesɛeddayem akkagi. Madam ur sen-teḥkimem ara, ur ɛeddan ara en justice. Ẓer amek i nesɛedday lɛibad-agi. داير tatouage كاع يديك، في لحمو كاع يديك، وكان لابس casquette bleue دايرة à côté, les yeux bleus، وفي عمره تقريبا واحد 19 سنة. خفت على أساس خفت الغاشي يعاقبوني. يما خافت مسكينة. قلت لها: "ويلي، أنا خفت عليك." Xeẓret la couleur n tricot-inna, la couleur n tricot-nni n ṣṣeḥ. غلطت وندمت وبكيت. وندمت. وندمت. الله يرحم. Lɛeb, lɛeb. ماشي خاطي باش نقول له أنا ولا Lɛeb a mmi, lɛeb. أنا 23، العزيب شعراوة، تيزي راشد، لومباري. وصلت كوميسارية، وصلت الكوميسارية، لقيت كثير من الناس في الداخل، وأنا دخلت لقيت Init-aɣ-d leɛnaya-nwen dɣa ṣṣḥab Tizi Racid ma tesɛam aqcic-agi. J'ai vécu à Tizi Racid, j'ai jamais vu aqcic-agi. ضربتوه. سمعنا الغاشي قال لنا نروحوا نديوه. Init-aɣ-d mačči d abɛaḍ les mineurs meskin i d-wwin. وكركرتو مع صاحبي الكلاصة تاع عبان رمضان اللي هو عنده حرق. كان شعري كان noir وعنده les mèches صفار. بدلتو نهار الجمعة. Cinéma Lmuradiya, c'est gratuit, hein. الحالة. خفت يحكموني. Walid Mohamed Koubraï, 19 du 11 71. Wagi daɣen MAK i k-yeqqar. نسكن في تاوريرت تمقرات، تابعة دائرة الأربعاء نجار. دخلت للماك. Ya Ddeḥduḥ, ya Ddeḥduḥ. دخلني بوعزيز آيت شبيب. كنت زعما trésorier. بوعزيز آيت شبيب مع حسين عزام يعطونا des affiches نافيشيو. Appel à la marche. La marche, la marche, مش عارف c'est le congrès تاع الزلال. Donc, pour élire برك ال président، يدير، طلع président فرحات. ومن بعد بوعزيز président تاع la région kabyle. بوعزيز كان président تاع الماك في la région تاع قبايل كاع. كان étranger، كاين les makistes زعما في la connexion. Hada ɣas wteɣ yiwen n lwiski. ومن بعد كانت واحد المرأة، رشيدة إيداع. كي كانت normalement président تاع région ouest، جا واحد آخر ثاني اسمه يونس حمزة. قاس حمد، نسكن في الأربعاء ناث إيراثن، زايد 14 أكتوبر 1999. زايد في الأربعاء ناث إيراثن، ساكن في طريق المحجرة، route de la Carrière، مع حاسي مسعود، serveur. جيت direct ال commissariat، عيطوني صحابي. جيت دخلت، شفت رجليه في الفيتو تاع la police. شفت رجليه هكذا، ضربته برجليه. شفت زوج ما نعرفهمش كاع، واحد لابس tricot de feu، واحد لابس pantacourt كحل، زوج تاع تيزي راشد. داوه، قالوا لهم نحرقوه، درت له كارطون وحجر. درت له كارطون باش يزيد يشعل. هو déjà شعل وباش يزيد يشعل، زدت الكارطون باش تشعل. شفت كارطون هذاك وزدت واحد اخر باش تشعل. اللي حرقوها هكذا. كاين تيارتي، كاين رمضان البرو هذاك، وكاين واحد يخدم، Myussanen akk gar-asen Tiyarti, Lḥerraci. الاسم تاعو والله ما نعرفو. وكاين واحد manœuvrier اسمه عمارة ولا محمد ولا ما عرفت. درت فونرا على هذاك، باش نخبي، باش على الناس ما حبيتش ندير mauvaise image. Bla Rebbi, ɣer Algérie, ad tewwud. A winnat, aḥcengра. Ar d aken-rreɣ d sinima. ما على بالناش، la conscience تاعنا ظنينا هو اللي حرق. سيد حسن، 6/1/87، ولاد يحيى خدروش، الميرية، جيجل. نسكن مزرعة نزاري الشريف، الشراقة. حاليا. Lǧiǧel, d amakist d awagi. فيسبوك داير profil نتاعي. كان في الفيسبوك نتاعو اسمه محمد أمازيغ. يكتب على الأمازيغية. قال لي لا تدخل فيه، قال لي واش ال niveau عندك؟ قلت له عندي أنا 9. قال لي خويا الآخر نحاولوا كيفاش ندخلوك ومنا. محمد أمازيغ دا معايا contact في وقت الحراك. بعث لي هذا محمد أمازيغ، بعث لي message، قال لي بالك يزعف عليك مول البرنوس. مول البرنوس يقصد به فرحات مهني. هما يلبسوا البرنوس الأبيض تاع القبايل. قال لي راك تسكن في بوشاوي، موقع استراتيجي. موقع استراتيجي، يعني قريب بالك من Club de Pins، قريب من عهد الإجرام، قريب من ال commandement تاع الجدارمية. علاش كاين واحد 16، 12، 91، تيزي وزو. دايرة تيزي رشيد، كومبيني توميلو، قريت كل تمرو تاع الدراري. دخلت في 2016. أنا نعرف كلشي شفتي، كلشي العزام، والناس حمزي. ورشيد اللي دار راح. Ansa ad ṣḥab Tizi Racid, ma tessnem-ten wi? نروح نوصل بالمهم. هذيك، هادو، والناس حمزي ورشيد تاع المار. وهادو تاع كيلو ليا. أنا تكون la marche نروح، وتكون Nḥewwes le fédéralisme a ccix. L'autonomie, le fédéralisme. Nḥebb ikun fédéralisme fi Leqbayel, Leqbayel. Kima tkun di Lezzayer, kima hakda, fédéralisme. Idan, tleɛbeḍ le rôle-ik ula keččini, a journaliste, ah? Idan, iban ad wen-d-sɛeddiɣ ihi. Allah, ata acu wen-ilaqen. Wigi mačči d terroristes, wigi. C'est des clashs. Wigi lhan wigi. Ah, yemma, yemma, yemma. Ad nruḥ ar wanda nniḍen. Ha-t-an Ferḥat-nneɣ. Aql-aɣ yid-k a Ferḥat. Aql-aɣ yid-k a Ferḥat, Abu Yeɛqub, keččini ad k-semmin, ur ẓriɣ ara nekk, Abu Yeɛqub, Ferḥat Mhenni, nekk ad yi-semmin Abu Ḥmed, ur ẓriɣ ara amek ara yi-semmin. Aql-aɣ yid-k a Ferḥat. On est avec toi. Ahan semman-ak d arebrab a Ferḥat, c'est bon. C'est bon. Ha? Ferḥat ucayr-llah. Ferḥat zzaɛim. Ferḥat azedgan. Ferḥat, ur ẓriɣ ara, jamais ẓriɣ une personne en Algérie yeṣfa am urgaz-agi. Ass-nni, l'Algérie, il veut sa tête. Dagi tebɣa aqerruy-is. Tewwi akk iqerra, ḥaca wagi ur s-tezmir ara. Ferḥat ur s-tezmirem ara, ur t-tettawim ara, même dagi di Fransa. Ceggɛet-d win i wen-iɛeǧben, txedmet akken i wen-iɛǧeb, ur tezmirem ara ad t-tawim, parce que Ferḥat mačči d arebrab. Ferḥat d argaz. Ferḥat mačči ur yesɛi ara ččamar, ur yesɛi ara agennur-nni n 33 tours. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-k a tewwi, inɛel ddin n Ṛebbi-k a Cengriḥa, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen akk. Ma ẓriɣ, ad mmteɣ deg umkan n Ferḥat. Wellah ar d mmteɣ deg umkan-is. A ccmayet, ma d kunwi ara ileɛben, de toute façon, faqen-awen akk. Abu Aḥmed Al-Aswed, akka ara semmiɣ iman-iw. Abu Aḥmed Al-Aswed, aql-i yid-k a Abu Ferḥat Mhenni, aql-aɣ yid-k. Ya ddin n Ṛebbi, nettaḍsa f iɛrar-nneɣ, mais maɛlic, yelha akka tiswiɛin ad d-teḍseḍ. Yelha akka tiswiɛin, kik-inawin-a, atan acu d-yeggran deg yexxamen n Larebɛa, ihi. Les terroristes-nni teqqarem akka. Ata. D tameṭṭut tekcem s axxam-is, yeffeɣ-itt leɛqel, meskint. Ata. En cours de lecture, i k-yeqqar, acuɣer akkagi. Ata. Hada acu s-d-yeggran deg uxxam-is, meskint tmeṭṭut-agi. Ara d-tfilmi, ad tettru. Ata. Ata. Wacu d-yeqqimen akk? Yelha wannect-agi. Kunwi ad tettruḥum, ah? Tuɣalem d asif, ternum aman i lebḥer. Ken-tɣaḍ ara tmurt taqbaylit? Ad ken-iɣaḍ winna? Wwin-t-id nutni, nɣan-t nutni, iɣaḍ-iken kunwi. Akka. Larebɛa terɣa, ur tenɣi ara. Larebɛa terɣa, ur tenɣi ara. Larebɛa terɣa, ur tenɣi ara. Vive le MAK, vive Ferḥat. Nekk ad sen-d-iniɣ kan i wagi, les Algériens-agi, ddewla n Lezzayer-agi, inɛel ddin n Ṛebbi-inek a Tebboune, inɛel ddin n Ṛebbi-k a Cengriḥa. Ad awen-d-iniɣ bla Ṛebbi yemma-tkum, ɣir ma tqedru diru ḥaǧa. Ḥna Qbayel, nriḥu Qbayel. Bumedyen, dar fina ḥala, u rana gaɛ, rana toujours Qbayel. Ben Bella taɛkum, qtel fina, rana gaɛ Qbayel, toujours Qbayel. Ma ntbeddlux, vous ne pouvez pas. On peut pas, on peut pas. Diru les mosquées, diru ddin n Ṛebbi-kum, ḥerquna, diru wac tḥebbu. Ḥna Qbayel, nriḥu Qbayel. On est des Africains, on reste Africains. On ne peut pas devenir arabe. Tanemmirt-nwen, vive le MAK, vive Ferḥat, vive les jeunes, neɣ akk msakit, aḥuddu aḥunu fell-awen, ad yerḥem Ṛebbi akk wigad yemmuten, amkan-nwen akk di ṛṛeḥma, ad iṣebber Ṛebbi imawlan, wid umi rɣan ixxamen akk, ilaq ay atmaten la diaspora, ilaq tura ad nheggit iman-nwen, heggit kunwi dinna des villages pilotes, ama d llebsa, ama d ayen atan iruḥen akk syagi, ama d cagnottes-nni ilaq ad ilint, ils vont être répartis. Xedmet un recensement, wid umi rɣan ixxamen, xedmet akk la liste, wid umi rɣan ixxamen, wid umi rɣan lkuriwat, wid umi mmuten imdanen, ad ilin les jeunes-agi dɣa ḥudd ḥunu fell-asen, mi steɛfan akka cwiya, ad ruḥen ad xedmen des recensements, chaque village ad ixdem recensement, ad iwali d acu lɛibad yemmuten, d acu i yerɣan, il va estimer à peu près d acu i sen-ilaqen, acḥal n yisurdiyen, d acu i sen-ilaqen akka tura, chaque village ad iɛeddi, ad ixdem, mbeɛd ad yili un autre comité, uɣur ara truḥem, c'est-à-dire win ara yilin en relation avec la diaspora, c'est-à-dire ar wiyaḍ, ar une grande ville akkagi, ad ilin sin tlata medden nniḍen, ad sen-tawim akk, ad txedmem akk les recensements, ad sen-tawim akk d acu d-txedmem comme dégâts, comme lmut, comme d acu teḥwaǧ taddart-nni, arkul. Syenna, winna, widak, ilaq ad tili une page, une page n Larebɛa, mačči s taɛrabt, di leɛnaya-nwen, une page akka n Larebɛa n At Yiraten, neɣ deg At Yanni, neɣ kra n wanda yeḍra, neɣ di Buɣni, akk-nni, kra n wanda yeḍra wannect-agi, ad tili une page, ad xedmen akk la liste n wid yemmuten, la liste n wacu ḥwaǧen, la liste n yexxamen yerɣan, xas on n'a pas besoin de photos. L'essentiel, nekkni ad tt-npartaji, ad taweḍ ar les concernés, ad taweḍ ar wid akk yesɛan akk meḥsub ul zeddigen, ul ḥninen, bac akkenni ad iɛiwen. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tufat. Arǧu, amek i tt-tkupin tura dagi, voilà. Ok.